Wah. Por thai sai chuk sakha ta tele. Pura ba sai lab kwrwi. Welcome back to my new vlog. Tini video kwtal twi jotono lamsogo. Hwnkhe chwng tini thangani nai tongo. Beraigani. Ele omorok thangnani sing kwbangma tongo dol. Yang nirok tongpaio. Hwnkhe o video no choya nai tongdi. Ai subscribe khaina ta pori bini channel o. O lal button kwchak o ang saimaya just kwchak o ri di. Subscribe. Khaya nang na. Hwnkhe chwng o chikosa vlog no chwng tabok start khaya thangnai tongo. Let's go. Let's go. Chwng tabok twlwk twlwk thang tongo. Jotono kok salai salai chwngkhe. Hachal ma se ma thangnai. Hai berai phunuknai nang hai video naithoknai tini. Belai interesting video wngnai tini. Nai tongni video no choya sak. Ang taboni ono phunuk tongo. Tin jona borok, bwrwi masa borok chole laiye. Mane first time khe masa borok no ang tolo pura kahini samaliya. Ang ta phunuknai jo kahini sai khlai rwnai jo. Nai tongni video no. Tonai omo. Eke sai khlai ni love story bai khe no kwthan bane nok chole mani bwrwi masa no bai khe first time. Chwng first sokro bahai khe no start khaikha. First hwnkhe messenger text khaikha do hwnkhe, text khaikha hwnkhe number mankha. Number mankha hwnkhe bo sota non bar masa bwrwi na naituri gari saka. Chwla naituri saka bwrwi ya. Chwla naituri saka hwnkhe chwla naituri khe. Hwnkhe bo hwnkhe, bo hwnkhe photo rohorkha. Hwnkhe bo hwnkhe, bo hwnkhe bwrwi masa no maktham choli hai se. Malai maktham mane malai lekha. Mal khe, mal ni borok khe. Omo de. Omo. Mane, mane. Hai rok, hai rok khaisika, hai. Hai de. Mane malai khe bo? Malai khe, bwskango. Waisa malai khe na. Hwnkhe ang khe text khaio. Hwnkhe tabok khe bahai khe last o bahai kahini choli tong. Last o hwnkhe break up, break up, mande, mande break up wngwi tongkha. Break up wngwi tongkha na. Bo saiman thangkha. Bwrwi, bwrwi khe mane bwrwi ni nok mane bwrwi buma bupha na soya de na tma wng thangkha. Bwrwi buma bupha khe soya, achi. Parani bwrwi bai, hai, parani chwla bai kaya po, hai khe tai tma khaisina bahai aro dolok. Oh, hai se. Khe borok ni love story no solve khai, mane khaiga rwngkha khe comment khai di, bahai khe mane bahai khe solve kya jai. Chikade. Bahai. Acha, kok khe chwng tak berai ga thang tok bwswng tei phunuknai na channel tok. Sin. Nuk ni yang siyari kok kok ayang bising chwng halai nang tabok. Belai naithok tong jaga. Omo area hwnkhe Debbarma para. Yang joto tongo. Tei phuru first time o love story salaimani bo paiya kho, kok paisiya kho, lama o hinglai tonglaima bo hwnkhe nokno phunukmaliya hwnkhe tabok tei waisa o love story kokno no teisa chengroknani ang tak nai tongo, nai tongdi ang phunuk tongo tabok. First hinkhe chwng pro text khlaikha do, wngo, messenger text khlaikha hinkhe, number mankha do, number mankha hinkhe, chini bo satao bwrwi, chini parani masa bwrwi chwla salai rikha sota hinkhe ba, salai rikha ta ang dol logo, ang dol salai masa abo si bir pik rokha do, bir pik rokha hinkhe masa borok khe, masa borok khe kok sanai, masa hinkhe phut phut rok masa hinkhe text khaijinai. Guys, tabok hwnkhe ang nokno nukha borok masa sari paimani, bo hwnkhe first o messenger o text khlaiwi, bo khe number sai pailha bwrwi masani, hinkhe bo le number sao, hinkhe tak ang je kok sanai, bo bai ang no, bo bai kisa ang kok sarwi phunuknai, naitodi. Hinkhe nwng tabok sadi, nwng tole tak bwrwi bai tole kok sai tong bwle na? Hinkhe bwrwi bai kok sai tong khe, nwng o bwrwi no hamjagwi kok sa na, twmani bagwi kok sa, life ni bagwi kok sa na, haino time pass ni bagwi? Haino time pass ni kok sakha ta. Oh, hai si na? Hinkhe bwrwi no haino hamjak hamjakya? Ang khe hamjakya. Oh, hamjakya da? Bwrwi khe le bono hamjago hai si. Bwrwi khe ano hamjago, hinkhe ang bono hamjakya ta. Oh, hai si na? Hinkhe amo hai si ta hinkhe. Ana amo bini babu. Hai mo ta yar khajak. Hai bagwi ang bo chalo muchung liya. Oh, hai si. Hai bagwi. Oh, hinkhe boni ama bai, boni baba bai boni je bwrwi ni buma bupha, borok kiching mane boni yar mare rok hai khajak ta. Hinkhe ano borok choliya phai sa, mane sai tong tabok. Love story aswkno, hinkhe tak chwng beraimani phunuknai nono bwskango naitoni. Abo khe chwng borai khakchani thang tonglai. Twima twi kotor kung rukung, twima kung rukung. O Gumoti ni bahanajwk mo khe kaima saimani bahanajwk chini yang khe o cholio. Hingkhe Udaipur side khe Gumoti. Hingkhe chini yang khe twima cholio. Nuknai nok twima bahai wng tong. naithothok. Oro phai shooting khlai khe aram wngnai. Le borok sok paila. Wah. Pura thaisa thaisa thak thak chale. Pura ba phaila pura. Thik thok. Thokjak to pa belai khe bo. No borok no YouTube no hai khe sai jok sile. Kwtwi ma si. Oi. Tabuk khe chwng nogo thangna nai tongha. Jotono pore rok chabai laha. Joto kisu khaibai laha. Ta thangnai ready wnglaijak. Thang tong tong chwng tabuk. Borok chamani buas wakhai bai si. Teisa sum sule kahim khe kwrang khe pak tima si. Mo borok wngkha angul sa angul. Borok angul. Borok angul hwnjak mo. Tima phunuknai ta tima tima. Aha khe. Chanai YouTube chai phunuknai khe. Bwsarok motokjak bai liya. Yakung yarok suima tongla. Lama khe tima hwnjak kha, twi kotorma tong. Khowai. Khowai river. O Gumoti hai no bo twi kotor. Gumoti hai masa khe hai sudu bini bwrwi mang kok sabo sailap kwrwi. Amo khe sabrwng bi hai daily busy line go line jat. Hai line tongnai jamo hwnkhe. Ei ta yakung sui tongnai khe. O bai bwrwi mang kok sabo. Bwrwi bai hai line tongnai jat. Bo line bo lim chabu. Ba kongsa ba mo phasing screen kri balai bro naidi. A doro. Kekla bai Sadona Reang. Paso, paso balai khe kekla pho boni bumung. Eko bo khe Sadona ni Reang pho. Reang gan. Reang, Sadona ni Reang tei gan se tongo. Doro. Tei goli kasik tongo pho. Tei bwrwi lupcha tongkhe pho. Aswk doro se boni kotha phano. To hello guys, tei hwnkhe finally ang nogo sokpaila, hwnkhe tini video aswkno sinai. Hwnkhe video no chajak like khe, share khe, comment khai ta pokdi. Tei bell icon seng ta pokdi, aswkno tini video. Hwnkhe tei kaisa kwtal video no thangwi malai phi sinai, tata bye bye.